Mae rai chi ddall un peth. Da chi'n lwcus iawn ei fod yma rwan. I gael cwrdd â fi. Ia, nid fi sy'n deud, pobl eraill sy'n deud. O, mae'n ffaith. Mi ydw i'n fardd mor enwog, mae nhw'n siŵr o godi cerflun i mi cyn bo hir. Yn y llyfrgell gen, ella, neu ym Mhant y Celyn. Fi na lynia ohona i ym mhob adeilad pwysig yn y wlad, gewch chi weld. Y goron? Y goron? Fyddwn i ddim isio ffasiwn beth heb sôn am ddwyn un. Na, y gadair ydy y gystadleuaeth. Wyddwch chi, de? Fod cerddi'r goron ddim yn hyd yn oed y gorfododlu. Dim odl o gwbl, o dydy hynny ddim yn farddoniaeth na chdi. Na, y gadair di'r un. A dwi ddim yn meddwl y dylai'r Eisteddfod fod yn rhoi coron i neb beth bynnag. A deud y gwir yn onast, falle wneith o les i'r Steddfod i beidio rhoi coron i neb o gwbl. I bobl gael gwybod be ydy barddoniaeth go iawn ynde. Felly na, nes i ddim dwyn y goron. O mi na i ysgwyd llaw pwy bynnag nathlwch. Mae'n gorfod bod yn un o'r lleill, y melangell pwysig na sy'n meddwl bod hi'n frenhines, neu'r jolpan wirion ifanc gres na sy'n cwyno am bob dim. Efo nhw ddylsa chi fod yn siarad, nid y fi. Gynnau bethau gwell i wneud, gynnau gynganeddu i wneud. Sgiwsiwch fi.